Ziux deix naaiv mienh muoz-doic zoux lai naaiv jomc hinv nyei. Maa ninh ndau wuov nzuonx seix mingh nor daaih zoux deix lai hnaangx la'haaix nyanc lungh hmuangx. Yie ziux deix hnangv bun mbuo mienh muoz-doic mangc haaix nziaauc oc. Dorc naaic meih gorngv ih joux hietv jienv naaiv mangc gaax, ndau wuov mbuo zoux naaiv weic haaix nyungc fai naaiv buatc mienh ndongc camv naaiv. Naaiv wuov, jomc hinv caux jomc kuon nyei maa nzuonx seix oc. Ih hnoi ndau wuov yie mbuo ganh zunv ninh naaiv zoux lai hnaangx, jomc hinv caux jomc kuon nyei maa, jomc kuon nyei maa mbuox jomc hinv nyei maa nyorx oc. Naaiv zoux deix lai hnaangx nyanc lungh hmuangx. Naaiv ninh benx baengc lauh haic oc, dangh laaic dorngx. Mienh gorngv i joux gaax. Naaiv se ninh mbuo nyei loz-baengc haaix nor fai? Naaiv mv zeiz butv siang-baengc oc. Naaiv ninh mienh gox baengc, mienh gox aqv. Ninh nzuonx seix ndau wuov ih hnoi mienh muoz-doic yietc zungv daaih gapv zunv daaih ndau wuov zoux deix lai hnaangx nyanc lungh hmuangx. Yie mienh muoz-doic yietc zungv daaih houc jomc hinv mbuo. Naaiv yie mbuo fin-saeng wuov dongh naaiv oc, dongh doix dongh nauz. Naaiv yietc zungv deix daaih naaiv houc naaiv jomc hinv mbuo, jomc hinv nyei maa ninh nzuonx seix mingh, yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih naaiv gapv zunv zoux deix lai hnaangx nyanc lungh hmuangx. Fai maaih maaih hnyouv gorngv joux hietv jienv naaiv bun lungh ndiev mienh muangx gaax. Mbuo mienh camv wuov, yie mbuo daaih maiv hnyouv nzapv deix orv, nzapv deix orv, nzapv deix orv zoux daaih nyanc lungh hmuangx. Maiv lai maiv, yie mbuo naaiv daaih, yie naaiv nyungc deic-bung naaiv deic-bung jomc daaih, daaih haaix nyungc maiv lai gauh jaaix deix orv. Ih zanc naaiv mbuo mangc jienv dauh naaiv, ninh mingh Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung maac hoc mbuo zieqv duqv nyei mv bei, mbuo haaix dauh mangc gaax zieqv duqv nor, se daaih mangc gaax oc. Mborqv finx daaih, mborqv finx daaih, zanc ninh gorngv waac nziaauc. Norm ziangh hoc nor buov douz daaih siqv orv. Mienh muoz-doic camv nyei oc, maaih yinh maaih wuic dongh hnyouv nyei gapv zunv daaih zoux lai hnaangx haaix nyanc yie mbuo. Yie naaiv maaih setv naaiv norm jiu-baang naaiv hnangv nor oc, ziux deix bun mbuo lungh ndiev mienh muoz-doic duqv mangc taux. Ih zanc dauh Mbuo ninh ndortv deic nyuoqc nyei, zoux hnyouv siepv nyei. Faaux tin-dorngh naaic aqc duqv faaux, mienh zoqc daaih zoux hnyouv, zoux mv duqv. Meih ziux mv baac haih gorngv waac. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz daaih nduov mangc daaih hoc ninh mbuo weic zuqc ninh taux ziangh hoc nzuonx tin-dorngh nor, ninh zuqc mingh aqv. Tin-Hungh mbenc ziangx ninh nyei dorngx bun ninh, ninh nzuonx. Ziex ninh biaux ndutv ninh nyei zeqc naanc. Liuz laengz zingh meih mbuo mienh camv yietc zungv nduov daaih tengx jienv ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv. Liuz yaac nduov laengz zingh meih mbuo camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Laengz zingh. Deix naaiv zouv daaih nyei orv, daaih jaang nqen naaiv deix orv daaih naaiv zouv daaih hnangv nor. Saeng naaiv caauv daaih daaih duqv hoz, bun mbuo mienh muoz mangc gaax naaiv. Yiem go deix daaih mv taux, yiem fatv deix daaih duqv taux, daaih caux jienv mbuo nyanc lungh hmuangx oc. Ih zanc mv nzaeng naaiv mbiaatc nyei oc, naaiv nzengc kungx fanh ziuh mbiaatc hnangv. Mv maaih naaiv nor mv kuv oc. Laaih hiuv deix meih buatc naaiv meih mangc gaax yie mbuo zuqc zoux naaiv ba'ziex mbiaangc daic gorngv kuv daic camv daic naaiv. Nqorngv gorngv deix bun ninh mbuo muangx. Meih horpc horpc gorngv kuv wuov ziux mv deix fangx maaih lamh longc haic, lauc haic, mienh mangc jienv mi'aqv. Ih hnoi ninh aengx ziux bun meih mangc oc. Deix naaiv hnaangx oc, ga'naaiv kuv gorx, naaiv deic-bung maiv kuv nyei hnaangx. Dongh hnyouv haic, mbuo mienh muoz mangc ga'naaiv nor gengh ziapc ziapc nyei beu mv deix hnaangx. Wuov Italy wuov ninh mbuo aengx cuotv leiz daaih gorngv haaix dauh aengx mv dangh mask ninh mbuo zorqv duqv lorz. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo caangh laangh gorngv taux ndau wuov siang-baengc wuov. Liuz maaih deix gorngv siang-baengc gamh nziex haic zuqc buang jienv nzuih. Maaih deix yie buatc mienh camv daaih naaiv gamh nziex haic yaac zorqv nqoi mv buang aqv. Deix naaiv yietc zungv daaih hoc Jiem Hinv nyei maa nzuonx seix, yietc zungv daaih tengx jienv zoux nyanc zoux hopv. Lo haaix oc mienh muoz, mbuo mangc gaax naaiv oc. Mangc gaax mbuo setv mienh muoz naaiv dongh hnyouv nyei jauv, mbuo mangc gaax hnangv nor oc, gengh camv nyei. Naaiv caux daaih gaengh nzoih oc. Naaiv njang hnoi nor aengx gauh camv naaiv, naaiv hitv naaiv. A'ndorm njang ndortv mingh hnangv hitv naaiv mienh camv, lorz lai lorz orv taux nzoih nzengc aqv oc. Ziux jienv naaiv bun mienh muoz duqv mangc taux deix naaiv yie mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv hnangv nor. Norm ziangh hoc mbuo maaih hnyouv waac gorngv gunv gorngv camv deix oc. Dauh naaiv ndau wuov, ninh gorngv saeng-fuqv nor wuov, dongh hnoi ninh gorngv saeng-fuqv jien nor wuov. Saeng-fuqv jien, wuov dauh nor mbuo jaax henv, wuov dauh nor mienh mbuo daic liuz nangh. Saeng-fuqv jien wuov zanc mbuo deic-bung waaic wuov, dongh ninh mbuo mv deix naaiv gunv longx deic-bung daaih, cingx daaih waaic hoic mbuo biaux ndongc naaiv kouv. Mv baac dongh wuov dauh saeng-fuqv mbuo jaax henv, mv dauh benx saeng-fuqv biaux deic-bung. Saeng-fuqv mienh mbuo daic liuz nangh. Mienh njiec daaih mingh mi'aqv, baac mienh liouh jienv maaih maengc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, gorngv jienv nziaauc. Laengz zingh bun mienh muoz doic mangc, gorngv deix jatv haaix nziaauc. Gorngv deix jatv cingx daaih maaih lamh mangc. Deix nor i dauh leih daaih lauh haic aqv. Ih hnoi duqv buangh doic yie naaiv bungx leiz. Yie naaiv nyiemc cien nor leih daaih lauh haic, mv duqv buangh. Dauh naaiv yie mbuo heuc maaih setv domh ziouv nor, se dongh ninh maaih hnyouv caux ninh jiu tong. Buangh liuz ninh se daaih gorngv duqv sung njiec daaih. Dauh maaih setv nor, maaiz jienv ga'naaiv daaih zuqc daaih lorz yie. Gorngv yie daaih heuc mbenc nyanc mbuo hopv nor, mv zuqc daaih heuc ga'dauh aqv. Maaiz jienv lorz mbie lorz daaih wuov nyungc oc. O, bung deix dongh hnyouv hoz ga'naaiv mangc gaax nor beu hnaangx. Daaih naaiv hnaangx oc, hnaangx daaih zaang daaih liuz dapv jienv naaiv caeng yietc dangh gaax haaix dauh nyanc naaiv yietc dauh yietc beu. Mv deix i dauh norm ziangh hoc nor caangh laangh taux hnangv naaiv noic duqv jaic deix nor. Weic zuqc naaiv deic-bung nyei lai hnaangx nyanc dien hnangv ninh junc mi'aqv. Nor, aqc duqv nyei mbuo naaiv norm deic-bung gorngv zoux jaic. Mv bung deix naaiv ninh mbuo za'naaiv cong nzaatv jienv naaiv duqv nzauc liuz nor, ziqv orv ninh, ninh mv maaih nzingx, yaac ziqv aengx gauh siepv deix. Wuov bung deix zoux lai hnaangx haaix nyanc, mv bung deix caangh laangh taux hnangv haaix nor. Yie hnamv hnamv gaax yie gorngv, zuqc mbuox ninh zuqc lorz meih ganh nyei mienh oc. Daaih, mv zeiz ndau go mienh mbuo ganh mienh. Lorz hnamv. Naaiv ninh mbuo gorngv sie ndongc mienh, mbuo zuqc nor njaaux daaih nyei, yiem sie nor njaaux daaih. Yie se die email daaih nor gorngv zuqc. Ninh mbuo maaih norm mbatv cuotv janx nyei cuotv, ninh mbuo dapv zinh daaih liemh. Yietc norm cuotv funx nzengc mv zoux nyei. Hnangv nor ninh mbuo yietc zungv hnangv nor zoux leiz daaih ok nyei. Gorngv ziangx leiz daaih gorngv ok. Deix naaiv zoux hlo mienh nor heuc อาวุโส nor wuov dongh mv guanh. Naaiv zoux hlo nyei wuov deix. Janx-Taiv waac gaax อาวุโส wuov dongh mv guanh nor. Zoux hlo. Lengx go nyei lorqc, muonz deix lengx go nyei. Ndiangx-gorn lomh naaiv hlo mi'aqv. Ndiangx-gorn. Dauh naaiv jienh hoc gaatv orv yaac siepv. Duqv ninh mbuox heuc hnyouv bei yiem hiuv. Maiv ganh daaih gorngv mbuox ninh mbuo hnangv yiem hiuv duqv. Dauh naaiv mingh Laauh Guoqv, Taiv Guoqv maac nyei wuov dauh wuov. Mbuo haaix dauh hiuv lorqc. Tengx ngaengc daaih yietv kuangx duqv daaih ninh hietv mi'aqv. Tiuv ba'laqc ngaengc aqv. Yie buonv njiec daaih, yie mingh taux yie gorngv mingh, naaiv meih la'guaih buonv ginv mv saa gorngv, gorngv daaih zuqc gorngv, yie yiem duqv gorngv waac lorqc. Sorry. O, naaic lo, muoz-doic hiuv nyei, naaic za'gengh zuqc zingv laic nyei mi'aqv, jienv mangc mv buatc deix jorngv naaic. Deix naaiv, jienh hoc deix naaiv nor, zoux nyungc lai bun hiuv. Meih mbuo yiem baav deix, Deix naaiv gaengh zuoqc nor kuv jiex dongh ih zanc mv deix oc. Deix naaiv ziqv jaangh la'haaix. Mv deix gauh kuv deix nor gorngv. Haaix nyungc deix naaic jaangh? Bueix meih njapv jienv deix naaic haaix nyungc? Jaangh lunx huaav deix ni? O, hlan ziqv jienv. Haiz gaeng aac, meih hopv naaic hnyouv mbie kuv haic niaa, mangc daaih. Kuv nyei mv baac jorm haic. Jorm deix. Fih deix duqv yietc mong yaac mv baac zorqv daaih jorm nyei. Bung sieqv mienh zouv lai hnaangx yiem bung. Naaiv zoux ziangx lai hnaangx nzengc. Bung naaiv ziqv orv mienh yiem nzuonx bung. Dauh naaiv heuc ong-dorn fuqv maaih nyaanh oc. Zauv nyaanh nyei ga'baux. Haiz mangc gaax. Wuov mbiaangc biangh cuotv daaih ndau wuov zoux bun mienh maaih allergy. Dorh naaiv deix zoux sen naaiv zoux hnyouv. O, dorh mingh mbuo naaiv gorngv.